Tei bo chini oro phai block Belai hambai. Phaikhe haikhe o jorao chini oro haino hai narwai phai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland marnai. Marnai, marnai. Greater Tipraland marnai. Marnai, marnai. Haikhe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe yakar phainai Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Yakar phainai Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini Mahalayani sal. Aro Kairai village, Mandai block ni bising. Kairai village bai Charigoria village ni 13 family ni 39 voters, CPIM, BJP, alka bodol yakarwi Tipra Mothani chobano sophol khainani bagwi, Tipra Mothani chobano success khainani bagwi, Tipra Mothani choba manwino Greater Tipraland ni chobano samung chanani bagwi tini Tipra Motha bodolo borok gwdal phaikha. Borokno chwng Tipra Mothani wngwi belai belai khe hambai, Mandai Bidhan Sabha kendroni wngwi belai belai khe chobani hambai, ebong ADC prosasonni wngwibo chini chobano borok kwrak khainani bagwi kha bai khuk bai tini oro gwdal phaimani borokno chwng chobani chubai ma yaphuru. Amtwi khaino Tripura hasteo norok jara media person rok nugwi tongo, norok nijebo thango. Tai kwbangma jagao atta district o chini tabuk 587 village committee o sal brum brum, sal bad thangya, chikon kotor kwbangma chini party program ni bisingtwi kwbangma CPM khainai, BJP khainai, chini Tipra Mothani birodhi party khainai rok tabuk bongni kwcham party no yakarwi Tipra Motha o phai tongwi. Chwng kha khaio, amtwi khe chini dol dol khaiwi Tipra Motha o phaikha hwnkhe chini imang, chini issue abo success wngnai. Ang borokno tei waisa paiphlaiya, belai khe chobani chibai yaphurwi ani oro kok samani oro mwthak kha. Hambai. O Mandai DC o bo bahai rok tabuk swk jora rogo choli tong? Tabswk jora chwng Tipra Motha kunu saimaya phano 100% borokni je muchungmani, borokni je ichha, chhatro, kormochari, khudro bebsayi, jumiya, jara pension thangnai, okra chakra jottono bukhuk kaisano 2023 o tei kunu nukya, chwng sudu bubagrani anaros tinani simino nugo. Kaje obo thekeno chwng bujio je obo kunu sondeho kwrwi. Jesa phano ruling party rok khaina chesta khaithung, bongni je sorojontro obo bertho wngnai.